Nhɔakä yɛn diaal ɛ päär, yɛn nɛɛkä diaal ɛ kɔn ɛ guur yɛn ɛ kä pec. Nhɔakä yɛn diaal ɛ päär, yɛn ɣɔr Junubin ɛ kɔn ɛ la liŋ kɛ thok nath. Cɛ yɛ nyuɔɔr kɛ mal ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ te yɛn thi̱n kä guic yɛn ɛ thi̱n. Ba raar kɛ gua̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ bä yɛn duŋ lääri. Ram mi niɛŋ wä pay pec pay ɛ guɔ̱ɔ̱r cɔal ɛ Mary Yaŋ Dɔw Pal. Diɛn ɛ cɔal ɛ Mary Nyandɔw, Mary Yaŋ Dɔw, ɛn kuäär Division 20. General Mary Nyandɔw, kuäär Division 20, SPLA-IO Division 20. So ŋän General Mary Nyandɔw, cɛ yɛ ner kɛ mal ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ner Division 20 kɛ lo̱n kä mamani, mamani nɛy tin tiɛni, cɛ yɛ ner kɛ mal. Ŋän bä ben gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ kɛ report ni ti tɔt i̱ görä bä ka̱m kɔn, jɛn thilɛ mi la niɛw kɛ nhiam ba tuɔɔk kɛ dhɔran cɛ ba kɛ mal. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ ko̱r ni kä Loŋ Cuk, la dhɔr mi cɔal kɛ Wudiɛr Payam, Loŋ Cuk County. Kɛnɛ nɛy tin kɔn rɛy dhɔaran kä Ayod County, amanɛ Lɔw Nuɛɛr, cikɛ ba gɔaa. Cikɛ ba gɔaa kɛn ba mɔ ŋäc kɔn diaal ɛmɔ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn bä tuɔ̱n ni nyin kä ŋän ta̱a̱ kɛ diɔ̱k ti difference. Ti bä ruac rɛydiɛn. Diɔ̱k ti̱ti̱ ala rɛw kä nyin tɛkädan. Kä nyin lat lät kɔnɛ, kɛl advice mi wëë kä dämaar kɛl mi ci ŋä cuël kä social media. Tɛkɛ mi go̱o̱rä ɣöö bä tiɛm jɛ kä bä lar jɛ. Tɛkɛ gat kɛl mi go̱o̱rä bä advice. Gat kɛl ɛmɔ, gat kɛl mi ci mi thiec nikɛ. Tɛkɛ message dɛ kɛl mi cä jɛ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ nya mɔŋ, nya yiw malɛ. Sis, big sis nya bar malɛ. Man mi di̱i̱t diɛ sis. La neri ŋä nyama kä la wi̱ŋä jɛ cä dun nhiam a ji̱ yuɔdä. Tɛkɛ message ni kɛ ti jiet cä jiɛ. Ala wä pen ŋä ciaŋ kɛ ni thiaŋ ba advice ko jɛ lat kɛ kä social media. So ba ku tok kɛ kɛ message dɔ̱diɛn ba lar kɔn ci update bi ben kä kɔn a kui̱ lat lät kɔn a kui̱ ji̱ buɔni kɔn. Ɛn ɣöö walɛ tɛkɛ gua̱mɛ ba ruac thi̱n kɛ kui̱ ji̱ buɔni. Reason nan la ruac kɛ ŋä kɛ tɛni wän. Tɛkɛ mi la lo̱n ɔ ba lar. Lakin tɛ jɔw mɛ ci ben kä muktab ba yɛ bi brief kɛ ta̱a̱ ji̱ buɔni kɔn. Min dɔŋdiɛn a lat in ca lat ciɛ kɛ nɛy ti kɔn ci lat kɛ kui̱ ji̱ buɔni. Bakɛ ban kam lat kiɛn. Bi la nɛy ti kɔn in dɔŋ ca ŋä cop a kɛn. Wanɛ mɛ ba tok kɛ gat kɛl mi cɔal kɛ Cuɔl, ci ciöt guur ca bi yat thi̱n, ji̱n Cuɔl ɛmɔ ba ji̱ ŋa̱c ji̱ cieŋ diaal. Brother Cuɔl tɛmɛ go̱rä ba lar ji̱ kɛ ba tok kɛ history. An gua̱a̱ guiy ŋä thi̱n ɔ yɔ ŋäcni ɛ gua̱a̱ ɣöö ram ruac kɛ ji̱ mɛ jɛn ŋä Nyandɔw ŋäc yi. Mi ca yɛ dap cäŋ kɛɛl yɛn ɛ jɛ. Ri̱th ɛn ruac kɛ ŋä kɛ ji̱. Cä jiɔni ji̱ luny ni jɔw. Jiɔni ji̱ ɣöö gua̱a̱r nɛn ɛ ci wä thi̱n mi gɔaa kɛ ji̱, gɔaa kɛ ji̱ kä nyuuri. Kɔn nɛy ti kɔn ci duɔth gua̱a̱r ci nɛy duɔth thi̱n. Kɛɛl kɛ lia̱a̱da. Gɔaa kɛ nɛy. An tɛkɛ message dumɛ cä jiɛ walɛ ji̱n Cuɔl. An message ɛmɔ cä bä biɛt kɛ jɛ koc ciɛ la kä social media koc ci cieŋ ɛnan ba thi̱n ciɛ mɔc kɛ buar. Nɛy diaal ti kɔn tin ŋa̱c kɛ ji̱ kɛn ŋa̱c kɛ jɛ ciɛ dee gɔr ji̱n message ɛdan. Ci kɔn ɛ math kä Facebook. Facebook dee mɛ walɛ dan ɛ ca naŋ ɛ kanyni ciɛ ca naŋ ɛ waan ɛ ji̱n math dee thi̱n. But message ɛmɛ ca screenshot ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ marä dan ca jɛ kä ŋä. Ci lɔcdä cɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ niɛn ɛ koc ciɛ ji̱n wur kɛl mɛ dee message ɛnan dee jɛ gɔaa. Cuɔl mi ruacɛ kɛ ji̱ kɛ jɛ ciɛ ɣöö kuec jɛ gɔaa ɛn ɣöö la dap kɛ naath. Kä la tɛk kɛ nɛy ti la tekɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn ɛ ca dap. Ba ruacɛ kɛ ji̱ kɛ ɣöö di ɣä. Kɔn nɛy ti kɔn ɛ te nɛɛkiɛn. Tekɛ muun kɛ ɣöö kɛn cikɛ li̱w ki̱c kɛ tɛth la wun ɛ bɛc lɔcda. Kɛ ɣöö kɛkɛ ji̱ rɛy pua̱nyda. Ji̱ latdɛ history nɛmɛ. Ɣän Nyandɔw mɛ la latdä kä social media ɔ. Kä la gɔ̱a̱lɛ ji̱ diaal ɛ kɔn tin ji̱ kɛ ŋa̱kɛn. Ɛ duundun. Ɛ duundun yɛn wun kɔn ɛ tekɛ mäni wun tëë ci li̱w kɔɔr ni kɛ pek ɛ wa jɔm mäni ɛn ta̱a̱. Kɛ ŋa̱c jɛ gua̱n ɛn ba thi̱n tekɛ wun ti dee tɛ buar. Jɛn la gɔ̱a̱lɛ mi jiäkä jɛ ciɛ ŋäc ŋɔaani mi la̱nyɛ ni diaal kɔn la̱t kɛ ŋäk ti jiäkä. Cuɔl. Cɛ ŋäc dan ɛ ci duer mëë cɛ li̱w. Dhɔran cu kɔn diaal wi̱c jan gööl. Cua wee thilɛ mac thilɛ. Kɔn bi kɔn guiy ni wä banɛ waŋdan pal piny dhɔran duëël an kɔn ci nyarɔl kärɔ. Cuɛ ciɛ banɛ waŋdan banɛ pal piny. Cua bo̱o̱th cua nyɔn lä. Thot ɛ duel wal kä ŋa̱t kä. Thot ja duel wal ɛ tɛn rɛy thot danɛ. Ro̱l buny mi tɛ kam lieth kɛnɛ tëk. Mɛ cɛ la ko̱r köpɛ cäŋɛ cua lieth nyɔn lä. Kä nɛy ti diaal ti rɔ li̱w kɛ kɛ ɣöö ca kɛ dap kɛ wut ca lar ɛ Nuääri wut ɛ cɛ cuar. Gaŋ kɛn ni do̱r ɛ kɛn kä kua free ni na. Mi cɛ gɔaa walɛ wä bi rɔ mat kar nya lɛw bi liɛw. Jiɔni ji̱ message ni ku ti gɔ̱ri. Ca nɛy ɣäätdɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn te nɛy ti ci li̱w. Cam duundu kä nhɔk mi gɔaa nan bi la̱t gɔaa nan ti thi̱n, please. Cam duundu. Kä ŋäcni ɛ ɣöö nɛy ti kɔn ci ba̱ny jɔɔdu. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö ci nɛy kɛn cikɛ li̱w. Tëëkɛ ri̱n bɛ la la̱r kɛ ŋäk ɛ liɛp. La liɛp liɛp cɛ bɛc kɛ ŋäk ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ bɛc kɛ ŋäk ko̱ leny ɛ gaat lɔkä diaal ɛ kɔn ci li̱w ciɛ gaat Nuäär ti li̱w gua̱n diaal li̱w kɛ thi̱n. Kɛ puɔ̱r min tëë ci liɛp kɛ la̱r ŋäk. Wä bä rɔl cɔl nyiman wuni la cɔl ŋänɔ. La jiɔŋä nyiman wuni la jiɔŋä cu give up nya yɔw. La jiɔŋä ban cup gua̱a̱ŋ wä kɔn thi̱n. Ci lia̱a̱ liɛp cɛ bɛc lɔ̱ŋ cɛ kɛ leny mani lia̱a̱ bo̱o̱th ma lia̱a̱ duer. Ban ŋa̱c jiök ɣöö gat kuekä cɛ li̱w. Cɛ li̱w baaŋ ala ɣöö jɛn. Cɛ li̱w baaŋ ala ɣöö nakä jɛ wänä. Kuɛ pirini dɔ̱r. Mi dee ruac kɛ mi thieny dee kɔn ruac kɛ ji̱ today. Brother. Cɛ ŋa ɣät. Dɔ̱ jɛ. Jiɔni ji̱ wä cu mi thieny dee kɔn cukɛ nyɔk lɛ kä social media. Cu i̱ nyɔk ɣöö biɛ nyɔk kɛ läni. Cäŋɛ ba kulɛ wä na liep ci nɛ ruac kɔn ɛ jɛ. An mëë nakä nyɛ nakä nyɛ rɛy gan guan. Mi kui̱ jɛ mi ciɛ pa̱r wee. Ban mani ɛn tämɛ. Larɛ jɛ kän li̱w. Kɔ mëë cɛ la̱t cäŋɛ dan kä köpɛ kän mani kän kɛ lɔ tɔ̱ dɔɔr. Ba la̱r ji̱ kä social media kɔ mi lätdi cɛ dhɔr mɛ cɛ mɔc kɛ buar. Känɛ lɔcdä känɛ tɛth. Cuɔl känɛ lɔcdä tɛth. Gua guiy ŋä thi̱n ŋä nyandɛ känɛ lɔcdä känɛ tɛth. Mi wi̱i̱ luny raar bi luny raar cä bi ruac kɛ ruac mɛ ruac kɛ ŋä. Tɛkɛ ti bä lat kɛ ji̱. Jalɛ kɛɛl yɛn ɛma cuc kɛ wur mi cɔal kɛ gat Nyalɛw bi liɛth. Jalɛ kɛɛl yɛn kä gɔaa kä ji̱. Kɔ your choice. But message in gɔɔri kä social media, don't. Cuɛ nyɔk kä mi biɛ lat again, please. Advice mi wiɛ kä ji̱ in cuɔl. Ba päl in guamɔ. Ba päl in guamɔ. Ruacdä mi nɔŋ diɛn bɛ wä kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ yɛn nɛy diaal kɔn ti lät kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱n ikɔn. Ɣän la tɛ̈ɛ̈kä jɛ nɛmɛ ni ciaŋ cɛ a gör ɔ ba lar yɛ ji̱ buɔ̱n ika wi̱nɛ. Because ta̱a̱ nan tekɛ South Sudan. Nɛy ti kɔn in gem kɛ kɔn ca yɛ nhɔk kɛ kɛn ɣöö tɛ mi gɔaa mi dee kɔn in jɛ. An kä la dual bä. But cɛ ku jɔɔc in tämɛ ni ɣöö jɛn ca report. Ciɛ ciɛ nɛn kä social media. Ji̱ buɔ̱n yɛ kɔn tiɛ kɔn tiɛ ca moc kɛ buɔt kä Köpɛ. Ma nɛy tiɛ kɔn ca moc kɛ buɔt kä Pangak. Cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä Panyijiar ca kɛ naŋ kä Panyijiar County. Ban ŋän ma la ba raar jiɔ yɛ thuɔl nɛ kɛ yewä. La bɛ report ma la bɛ kä ji̱ buɔ̱n. Ci nɛ kɔn kɔn cal kɛ ji̱ families kɔn ti ten thɔŋ mi ca la diɛn wä la lɛ kɛn. Ca la diɛn ca wä la lɛ kɛn. Luaŋ kɛ mi nan lat kɛ kɛn kɛ kui̱ cieŋ luaŋ kɛ jɛ kɛ lɛni. Ba tɛk kɛ mi cui̱t nɛ kɔn. Go̱r kɛ thaa buc mi la kɛ bi̱i̱ni kɛn. An kɛn pua̱nykiɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn. Denɛ kɛ luäk kɛ yio̱w war. Cuckɛ. Dee kɔn wal go̱r. Kä dee kɔn thaa buny dee kɔn go̱r. Jɛn la bek ŋa̱raar kä jiɔ yio̱w thuɔ̱lnɛ. Kɛ yio̱w. Ci kä ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ tëë tuɔɔk kɛ ko̱rɛ pan ciɛ dɔ̱ŋ ko̱rɛ pan ɛ jɛ. Ji̱ buɔ̱ɔ̱nɛ tëë wal tëë kɔn tëë ca bar gua̱thni diaal ca kɛ bar thi̱n. Ka gua̱a̱mɛ tekɛ thi̱n kä ŋuɔ̱t kɛ mi go̱r kɛ luäkdan kɛ. So ŋän ci rɛl cɛ tɛth kɛ nɛy diaal kɔn tin ci respond, especially nɛy kɔn te kä North Sudan. Lɔw Nuɛr te kä North Sudan cia lat mi gɔaa cia lat ɛlɔ̱ŋ. An bi rɛy ti tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Paul Biya. Kɛ yio̱w ti̱ti̱ kɛ yio̱w ti ca ja̱a̱k kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci wä mëë ŋuɔt gaat kɔn ŋuɔt kɛ deth. So jɛn cikɛ cop ɛ tämɛ kä nɛ kɔn an ca nɛ kɔn ca kɛ lor ɛ kɛn. Lɔw Nuer community tin te kä North Sudan ci lɔc na tɛth kɛ yɛ kɛ min cia lat. Ala gɔaa ji̱n mi ti gua̱a̱m mi nan mi ti thi̱n kä mi̱thi. Bi min ca mi biɛ da̱a̱k kä nɛy ti kɔn i̱ cuc. Kɛ ji̱n mi ti ro̱o̱l nɛn kɔ̱kiɛn ci ɣöö ŋuan nyinkun. Lakin ti ro̱o̱l nɛn kɔ̱kiɛn kɛ yio̱w. Ram mi a thim itɔɔn na tämɛ känɛ jiɛn kä South Sudan, ja piny kä South Sudan. Tɛkɛ ram mi thil gua̱a̱m mi dɛmɛ gua̱a̱m ti thi̱n ciemɛ tɛ kɛm. Mi luni wee jiɛn kɛnɛ ti diaal a tɔ̱ ca la̱t ca kɛnɛ kɛn jɛn a ci wut cia ku lo̱w nɛn kɛnɛ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ North Sudan ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱ North Sudan kɛ cia tetdun cia ri. Sorry, ca ŋä yɔ telephone bɛ rɔɔdɛ gään tämɛ. Cia tetdun cia ri kɛ kui̱ nɛn kɔn tin cuc. So yɛn i̱ ti kɔn in tekä North Sudan ci nyinkun cikɛ cop. Nyinkun cikɛ cop kä ji̱ buɔ̱ɔ̱n i̱ kɔn ciɛ kä gan manä kɔn tin cuc. An yɛn nɛy diaal kɔn ti la luäk. Nɛ kɔn ca kä naŋ kä pany jiaal. Bi riet ɛn ɛmɛ bɛ kulɛ wä ciɛ bä luny kä yɛ run. Bä yɛ bä ka̱m ram ɛnan. Ɛn dee kɔn diaal ɛ jiɛ kɔn tɛmɛ ram mi ciɛ kɛ Paul Biya cɛ duɔth rɛy families kɔn. Ram mi ciɛ kɛ Paul Biya cɛ duɔth kä families kɔn. Ŋuɔt bä still bä guan ɛn a tɛ thi̱n bä mi ci duɔr ciɛ ja ciɛ mɛn ca la den ji̱ ka tuɔm. Ca ŋuani ca kɛ jɛ kä jɛ cikɛ cop bä. Ŋuɔt dee la ɣöö ram kɛɛl kä kɔn itin kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan ciɛ nɛy diaal kɔn ti luäk mi ci duɔɔr ciɛ jɛ. Di Paul Biya di riɛ cɔl ciɛ dee inbox. Di riɛ kam jɛ kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kä mi ci thia̱a̱ŋ ni Mary Nyandɔw ŋuɔt is still bi ŋä jɛ guan an a ta̱a̱ thi̱n. So kɛ kui̱ kä mi ciɛ kɛ ɣöö nɔ a jɛ nan a dee go̱r nɔ ma wä dee lar kɔn kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɔn kä yɛn ji̱ North Sudan ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ la nan a cia lat. Wanɛ mɛ bä ben kä ta̱a̱ nan ci tekɛ cieŋ. Ala ta̱a̱ nan ci tekɛ cieŋ. Lɔw wan ka jɛ kɛn ciek kɛ mɛ ca lar yiɛ pan ɛ ɣöö kɛn ɣɔn kɛn ɛ ɣöö kɛn bikɛ ruac kɛ rɔɔdiɛn. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ca ŋa̱c kɛn ɛ ɣöö jɛ rɛy lɔɔkä kä ruam ili̱w. But wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tɔ̱rciɛk kɛ wur mi cɔal kɛ Wän Nyääk. Kɛ commissioners kiɛn da̱ŋ rɛw. Wur mi cɔal kɛ Bol Makuei kɛ wur mi cɔal kɛ Gatkuɔr Gatluak. Ci kɛn ɛ go̱r. Ci kɛn ɛ go̱r. Ɛn ɣöö min ca ŋi̱i̱c Lɔw. Ba la̱th lät ɛ kɛn. Kuay lɛ la lät yɛn ɛ ti diaal kɔn la yɛn ɛ go̱r kä social media. Nɛy ti kɔn cia liŋ ca wee ci wä rɛy lɔɔkä. Ri̱wdiɛn diaal ca kam ni ko̱r ɛ kɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn ɛ tëë kɔn ɛ te kä wa̱a̱r ca liŋ ɣöö ci gaat ja̱a̱n cikɛ jiɛɛn. Ri̱wdiɛn diaal kɛn ɛ ti kɔn ɛ ciaŋ kɛn ɛ Lɔw. Kɛ general tin kɔn tin te rɛy lɔɔkä. Tëë kualɛ yɔ̱a̱n mac wal mey. Ɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol, kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuei. Loc ni kɛn gua̱a̱rdiɛn ëë dan ëë ca kɛ deploy thi̱n. Tekɛ kɛ gua̱a̱rdiɛn mi la nyuur kɛ thi̱n ɛn ɣa̱c ɣöö kä te a ji̱ tekɛ gua̱a̱rdɛ mi la nyuur thi̱n. Mi ŋuɔ̱t ɛ bä rɛy lɔɔkä bɛ dee kɛ ro̱ŋ thi̱n. Bat ɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔkä ti te rɛy lɔɔkä lar kɛn ɛ ci kɛn go̱o̱r kɛ mi cɔal kɛ ɣa̱c ɣöö. County Nyirol kɛnɛ county Akobo kɛ nyin ɣa̱c ɣöö. An mi cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä luɔt kɛ ni gua̱a̱rdiɛn. Thilɛ gat lɔɔkä mi go̱r kɛ wä ba nääkɛ. Mëë ca kä liŋ a wä cikɛ ben ci na a ben ca kä ma. Ca rɔ depend. Ko̱rɛ dan liŋ in a kä Walgak ci Akobo West kun a depend rɔɔdiɛn. Ma kɛn kɛ ko luɔrä kɛn kä kac kui̱. Mëë ca liŋ a wä ka ben. Luɔrä kɛn kä kac kui̱. Gaarä näk riet mi cɔal a wä ci ɣac wä li̱w rɛy lɔɔkä nääkɛ. Kɛ wal mäc mäc kɛ kɛ mi kɛt kɛ ni jɛ kɛn la dit. Ci nɛy ɣac ɣöö joc, ci nɛy ɣac ɣöö joc, ci ɣöö thil mi cɔal ɣac ɣöö rɛy lɔɔkä. Ci ɣac ɣöö bi nyɔk li̱eŋ rɛy lɔɔkä. Nɔmɔ cɛ kɛ jakä wä jiɛn cɛ guɔ̱rkiɛn cɛ kɛ rep kä kumɛ Salva Kiir. Kä cɛ siasiin kiɛn jakä wä kɛn pua̱nykiɛn mɔc kɛ kɛ kɔamni. Ɛn tämɛ mi ca lɛni nyɔk kɛ mi liɛŋ kɛ jɛ Jinubin ɛ ɣöö tɛkɛ ɣac ɣöö mi derɛ juɔ̱cni naath. Näk gaa lɔkä nɔmɔ kä gaa lɔkä ti kɔn car jiɛl a wä dee la kua̱r. Ba dee wur mi cɔal kɛ John Luke ba yɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ James Wutɔŋ Liɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl Yakuac. A wee kä wur mi cɔal kɛ Macuwen Kalaŋ ɛ kɛn inɔ. Tɛr an ciɛ tɛr cieŋ. Ram mɔ cieŋ ci rɔɔdɛ mɔc kɛ a ji̱ kɛ biɛl. Bat ɛ lɔa. Cikɛ nɛy ti ca moc yɛ la ɣɔɔ kɛn pa̱nykiɛn. Kɛn nɛy ti ca ti kua ŋi̱i̱c yɛ kumɛ Salva cikɛ ti ca ŋi̱i̱c kɛn yɛ gaa lɔkä ti la ca. Ca näk kɛ bi näk kɛ mi thilɛ lɔw thilɛ kɛ ŋa̱t kɛ thi̱n ca li̱eŋdɛ nhɔk. A gaa lɔkä tin te ma bo̱o̱th dhɔl tɛɛrɛ idiɛn. Kua̱r yet mɛ lɛ lar kɔn kɔn i̱ tin nan diaal ko̱ruun. Mɛ wä nɛmɛ wä cop gua̱a̱th mi a bɛ cop thi̱nä. Cuarɛ däk dhɔaaran cuarɛ jɛ go̱l go̱rä. Dhɔaaran däk a wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ wäl nyääk kɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ to̱r ciɛ kɛ kuääriɛn. Ni riɛ ga̱a̱c. Ci riɛ ga̱a̱c ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ jiɛɛr riɛ ga̱a̱c ɛn tämɛ ja wi̱i̱ ɣöö jɛn ɛ ba ka̱m kɔm Taban Dɛŋ ga̱a̱c nä. Go̱o̱r ɛ ɣöö dee wee kä gavana. Dee ka̱m rat dee diɛn kɛn i̱ di kɔn cuŋ kɛ gavana. Ɛ la duny Jɔŋlei ba dee ka̱m kɔm Taban Dɛŋ ga̱a̱c. Ɛn ɣöö ba ka̱m kɔm Taban Dɛŋ ga̱a̱c, ba ka̱m kɔm Taban Dɛŋ ga̱a̱c kɛ ɣöö ci ɣöö thil a i̱ ɣöö rɛy lɔɔkä ca gaa lɔɔkä nä. Ŋot kɔn jiɛt. Kän lia̱a̱ riɛ ga̱a̱c ni thuɔ̱k puɔ̱nydan kɔn i̱ ti cɔal kɛ Lɔw. Kɛ ɣöö ci riɛ ga̱a̱c cɛ ŋu lɛl cɛ Lɔw cɛ kä da̱a̱k. Ci riɛ ga̱a̱c cɛ Lɔw cɛ kä luäŋ kɛ mi da̱a̱k kɛ cɛ rɔ moc kɛ jiɛn rɛy lɔɔkä ti go̱r kɛ jɛ ba gaa lɔɔkä ba kä na̱a̱k kɛ. Duundɛ ɣöö yɛn ji̱ gaan tin kɔn i̱ ca gaat ca kä da̱a̱k bɛ kɛn. Bä yɛ la̱r nɛ mɛ ŋot kän thaakdɛ kän pɛn thi̱n köpɛ rɛ dhieel mɛ pɛn thi̱n cäŋ wɛ pɛn thi̱n kɛ däk tɔ̱t bɛ pɛn thi̱n. Ɛmɛ la̱t kɛ mɛ tämɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ci kɛn ɛ bi nhɔk bikɛ ɣä tɔ̱t thäri jiɛn. Tämɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kööl kɛ rɔ̱diɛn kööl lo̱k kɛ jɛ bi gaat lɔɔkä bikɛ li̱w. Ba la̱r yɛn ji̱ gaan diaal in kɔn in cuay kɛ mac kä cuay kɛ li̱th. Ɛ ɣöö run mi wä gat ran mi wëë wä li̱w kɛ lia̱a̱ mɛn tämɛ. Näk kɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ tuɔl cɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ wäl nyääkdiɛn kɛɛl kä riɛk ga̱a̱c. Kɛ commissioners kiɛn da̱a̱ rɛw. Ni buɔl ma kuëë kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat köl gat luaak kɔc ya̱. Kɛ ɣöö bi salary ga̱a̱n da̱a̱ rɛw bikɛ ja̱l. Kɛ ɣöö jɛn bi deployment ga̱a̱n mi nan wi̱c kɛn ciek kɛn pa̱nykiɛn ca kä ŋi̱i̱c rɛy lɔɔkä bɛ continue. Bikɛ te ciöt kä Salva baŋ ba kä confirm. Ɛ jɛn go̱r kɛn ɔmɔ tämɛ kɛn ɣöö bi gaa lɔɔkä bikɛ naŋ. Mi wee wä nyan a bɛ cop gua̱a̱th mia̱thi̱n ci ji̱ ɛ ɣöö bi nhɔk ɣöö kɛn ba kä nyɔk kɛ mi yakä kɛ. Ba gaa lɔɔkä ka̱m mi go̱r kɛ. Ŋän kuäkä la den ti̱ti̱ kɛ ɣöö yɛn ɛ ti kɔn ti nan ti la li̱eŋ ni kɛn. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö min jiäk rɔɔdɛ piny ɛ li̱eŋ cäŋ ci na bɔ in detail. But ba la̱r yɛ jɔc. Ɛ ɣöö kɛn ɛ ti kɔn ɛ tekɛ wur mi cɔal kɛ John Luke Baya tin bo̱th kɛ John Luke Baya wä kä ma ci wen ka la̱a̱ŋ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak, wur mi cɔal kɛ Jimmy Wutɔŋ Liɛ, wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl Yakuac. Cikɛ wëë la ji̱ köör. Kɛ ji̱ cieŋ ti ca deploy kä dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Wä ni kɛn gua̱a̱rdiɛn. Kɔn ni mɛ tekɛ ni Kiir ca ŋa̱c kɛn wä ci ja̱a̱ŋ jiɛn. Cikɛ wëë la ji̱ köör. Ban mi wa kuɔth thi̱n mi nan kuɔk thi̱n kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. Muɔth dhɔr ara wä nyɔri run kɔn gaat di näi kärɔɔdan. Cuanɛ lia̱a̱dan go̱r go̱lä. Banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱dan ɛ ca kɔn lat ɛ gaat ti nhiam cɛ rɔ nyɔk ben. Ɛ nyɔk leni gaatdan diɔ̱k. Kɛ commissioners kiɛn da̱a̱r ɛ. Ɛn ɛ kɔn cɛ luäŋ kɛ mi ba kɔn da̱a̱k kɛ ɣöö jɛn mi yuɔ̱th kɛ kɛn ɛn täämɛ. Go̱rkɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ ba kɔn da̱a̱k. Thilɛ ko̱r mi ci röm kä kɔn counties da̱a̱n diɔ̱k. Mɛ la ruacnɛ yɛ täämɛ ciɛ ɣöö tɛk kɛ ram mi dee puɔ̱t dee ŋa̱k. Ruac naath kɛ ɣöö dhɔran nan ciɛ dhɔr mi ci mɛy da̱a̱k ka̱n a mɛy da̱a̱k. Ciɛ bi bɛ dee wäl nyääk. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ni kä ga̱rä ti nhiam. La ɣɔn kɛ jɛ kän rɔɔdɛ mɛy da̱a̱k. La caap lɔɔkä la cuŋ kɛ la lɔ. Mi ci siasin kiɛn wee bä kɛ ba duɔ̱ɔ̱r mi jiääk ba dal rɛy lɔɔkä la cuŋ kɛ la lɔ. La lɔ a cuŋ la lɔ. Wec gua̱a̱r. Ala nɛmɛ thiɛk rɛydɛ. Nɛmɛ thiɛk rɛydɛ. Kɛ ɣöö ti la̱t kɛ tämɛ gaat kɔn te kɛɛl kɛ wäl nyääk kɛ ti jiääk. Pɛy lɔw rɔ kärɔ. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ca liŋ duɔ̱ɔ̱r wä kä thi̱n. Mëë liŋ yɛn i̱ cieŋ ɛ dan i̱ cikɛ wä kä Akobo West. Ca ti jiɛ wä la̱t kä Akobo West. Kä ma ni ɛn tämɛ la nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ciɛ lɛɛk la ka jiɛc. Kɛnɛ kɛn gaat ciɛ yɔl tɔ kɔn. La ka jiɛc bäkɛ bä gaat rɛy mɔr. Cɛ mec tuɔɔk ni. Ni mëë kuanɛ tey ni wal canɛ rɔ mec pɛy kärɔ kɔn lɔ. Känɛ mec tuɔɔk. Mi wä ji̱ ga̱a̱n ɛ ti̱i̱ tin kɔn tin la̱t kɛ jiäk mi wä kɛn ciaŋ mi jiäk wä lɔ. Bi lia̱a̱ bɛ te thi̱n. Bi lia̱a̱ bɛ te thi̱n. But cieŋ di̱t ni jɛn käraan. Mi kualɛ lat dee wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ kɛnɛ jiɛ mi ɣöö tɔ̱ŋ liɛɛr. La jiɔk kɛ kɛ ɣöö cieŋ di̱t ni jɛn käraan. Ci nɛy gaat lɔɔkä bi näk kɛ kɔn go̱o̱r nɛy ni freedom. Mëë ca kɛ näk wal mëë mi tɛɛkɛ mi jiɛ yiëë kiɛn kɛ nɛy tɛɛ kɔn ɛ ca näk. Ni kä di̱t mään ɛmɛ gaat. Dee lɔw nyɔk loc guäthdɛ ba a bikɛ a lɔw. Kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi go̱o̱r lɔw wä kärɔ. Kuɛ la plan wurɛ jäŋä mi ca wä la̱th ni jɛ thi̱n la wä bɛ pa̱a̱th ɛ mi̱eth kɔn. Lo̱k ga̱r i̱ li̱eŋdɛ kɛ ɣöö ga̱r ti kɔn tɛ̈r kɛ ni ko̱r mi ca liŋ ɛ kɛn. Jɛn ɛ kulɛ biɛt kɛ lɔw mëëdan ɛ te ji̱ käny mëë tekɛ li̱th. Mëë thilɛ ram kɛl mi cɔal i̱ ja̱ŋ mi ca nööŋ rɛydiɛn mi tuɔɔk kɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Cu lɔw cukɛ biɛt. Cu lɔw cukɛ biɛt. Mëë ci ja̱a̱ŋ bɛ rɛydiɛn bɛ ba nyin kiɛn ɛ kɔn bɛ la̱t ɛ jɛn ɛ la̱t kɛ ni tiɛ diaal ɛ kɔn ciɛ maari. Ni lɔw. Nɛy ti kɔn ɛ ŋuɔ̱t wäthkun kɛ mi tëkɛ. Lueek gaatkun. Lueek gaatkun. Ɛn te mɛma bo̱o̱th dhɔl ja jäl kɛ mi tiŋ lööth ni laarɛ jɛ ca mɔc kɛ kualɛ ciɛnda. Kä gaat ciɛnda te diaal te kɔn te kɛl kä te lɔl kä bä kɛn kɛn gat köl gat luaak ɣän. Thilɛ ram mi ca mɔc kɛ guɔ̱rɛ kɛn. Nyuur kɛ la ca. Thilɛ ciɛnda te ca mɔc kɛ ca kä kualɛ kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi cɛ deploy. Thilɛ ram mi ci ma bo̱o̱th dhɔl ɛ deploy kɛ ɣöö jiɛn da̱a̱tu min tɛɛ gua̱a̱r nan ɛ tɛɛ thi̱n ɛ not confirm kä kumɛ Salva. Ɛŋa kä gaat ciɛnda mi dee guɔ̱r ma bo̱o̱r wä nɔ. Nyuur kɛ la caap ti ti ni kɛn kɛ kuakiɛn. Mi ci caap ɛ lar ɛn tämɛ wä kɛ nyuur gua̱a̱rdiɛn ɛ la dhɔr caap. Ɛ mi dee ran ɛ lɔ tiŋ ni lo̱o̱c ɛ dääk ni cieŋ ɛn ɛmɔ. Go̱r nɔ bɛ gaat ciɛnda tin kɔn in ti te kɛɛl kɛ jɛ bɛ kɛ kuɔɔk kɛ gaat ciɛnda ti nyuur cieŋ ɛ la caap. Jɛn ɛ go̱o̱rɛ. Yɛn tiɛt dee siasa ma bo̱o̱th dhɔl ɣöö jɛn cɛ bä raar la siasa mi jiääk. Yɛ lɔw. Siasa ma bo̱o̱th dhɔl ɛnan ɛ jäl kɛ jɛn täämɛ cɛ bä raar la siasa mi jiääk. Ci ma bo̱o̱th dhɔl cɛ la, I'm sorry, ba lar a riet mɛ ram mi di̱i̱t kä ŋä, but ba lar. Ma bo̱o̱th dhɔl cɛ la a kɛr dɔ̱rä kä lɔw. Because ti kɔn ɛ lät ɛn täämɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɛ ti jiääk. Ci ram mi pɛl kɛ dee lat kä gua̱nda bä. Mi cɛ gaat da̱a̱r rɛw ti lar kɛ ka yɛ kɛn cɛ kɛ nɛn bä kä kuɔth kuuthä kɛ. Ruac jɛ i̱ ciɛ nyɛ biɛl i̱ kɛnɛ gaat bal. Jɛn ɛ wut ŋa̱a̱ni ɛ wut gaat bal. Kä gaat bal kɔn te kä ɣa̱c ɣöö kɛ kä dämani te kɔn jäl kɛɛl kɛ jɛ. Ruac jɛ kɛ ciɛ nyɛ biɛl ti kap kɛ ni ko̱r kɛn ciɛ maari. Ɛ siasa mi jiääk. Ala ŋä nyandɛ ɔ liɛŋä. Kä ti kɔn ti liɛŋä kɛ ta̱a̱ ŋäcɛ ni ciɛ mandan ni lɔw. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ thun duël ti dee wä li̱th ni tämɛ. Kɛ ruac ti kɔn lat kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. A jɛn ku yɛn a la nɛ la bara la go̱r jɛ bä ruac yɛ. Kɛ wä dhɔr anan mi wä rɛl wä rɛl dɛ bɛ rɛ pa ciek kɛ tuɔk kir. Canɛ bä ŋa luäŋ kɛ ruɔl. An barɛ rɔ nä jiäk. Kɔ yɛn an diɔk diaal yɛn gaat inɔ dan diɔk pär yɛn. Kɛ nyiɛ mɔr kun a rɔ pär yɛn la. Thilɛ ram a buɔc yɛn diaal bia thun yɛn rɔɔdun. Wɛrɛ wä thuc ci buɔr ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ dundun. Näk a lɔc buɔrä. A jɛn kual a go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn ba mi̱ethkun ba kä liny ciek kɛ wäŋ bɛɛl. Ba kä moc kɛ mi cam kɛ kɛ ɣöö jɛn ba yɛ kulɛ wä näk mi̱ethkun. Ŋa̱c kɛ jɛ mi wiaa wä pɛn thi̱n kärɔ yɛn kärɔɔdun bia rɛ tim bi bo̱r cu breathe. Thilɛ mi bi bo̱r la moc kɛ riɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɔr bo̱r nɛy ti kɔn in lo̱k kɛ nyin kiɛn ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä Jɔŋlei kɛ Lɔw. Jɛn a näk kɛ kɔn ciɛ kɛ rɛc. A jɛn ɛ bek kɛ wur mi cal kɛ Gɛrɛŋ Ateny. Bɛ bä kiɛn ni rɔ lɔɔkä. Nyuth a gaa lɔɔkä ɣöö ciɛ a jɛn i̱ cikɛ ja̱a̱ŋ 1991. Jɛn i̱ gaat tëë ca gua̱nikiɛn kɛ 1991 Lɔw. Kɛ kɛn ba gua̱nikiɛn bɛ col ti bäni na ba bä col i̱ dhɔr mëëdan ciɛ ma. Cieŋ tɛm mi lo̱k kɔn a kɛ rɔɔdan. A liadan ci tuɔɔk kɛ tin a bä dhɔr mi bëë. Kɛ rɔk mi bëë ni rɛy ja̱a̱n ni buɔɔr. Nɛn ɛmɛ nɛn kɛ mɔ tha̱a̱ŋ nath. Mi nɛn kɛ tha̱a̱ŋ nath nɛn ɛ jɛ. Lat ti kɔn ti lat kɛ kä social media ti gua̱din mi jɛ kɛ thi̱n jɛ kɛ gaat kɔn ti mi̱eth tin ca jɛ ɛ buɔɔr. Gaat kɔn ti mi̱eth tin ca jiɛ buɔr kä kɛn tin kɔn tin jiɛ ila ti kɔn kä kɛ. An bikɛ ben rɛydan kɛ kɔn. Tɛkɛ mi ca ba̱ny rɛydan kɛ. Bikɛ ben rɛydan kä lat ti kɔn. Ji̱n kuɛl ɛn tämɛ ca ciënda kuec na̱a̱kiɛn ni rɛy ciënda. Ca ciëny nyɛ biɛl kuec na̱a̱kiɛn ni rɛy ciëny nyɛ biɛl. Ca gabal kuec na̱a̱kiɛn ni rɛy gabal. Bɛ ŋuɔ̱t rɛy lɔɔkä la ɣöö jɛn bɛ ŋuɔ̱t mal a kɛɛl ɛ la cɔl a rɔ gaat inɛ. Bɛ ŋuɔ̱t thi̱n. Ma bä ku kään cia ku liŋ ni mi lat kɛ wur mi cɔal kɛ Wut Tɔŋ Liek ɔ. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Maci Wen Kala. Kɛ wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak. Yɛn kuay ti kɔn ci duɔth. Ma bä kään cia liŋ ni ruac nan lat kɛ kɛn iti kɛn ji̱ tëk kädun. Kɛn iti gaŋ kɛ tëkdun. Ma bo̱th dhɔl youth ni yɛ ko̱run ba wä confirm. Gat ko̱r Gatluak Kal yam youth ni yɛ ko̱run. Kɛ bi salary kɛ bikɛ lät. Bol ma kuɛ youth ni yɛ. Yɛn gaat ti youth diaal ni kɔn tin kua tëkdun ɛnɔ. Dee yɛ rɔ wee kɔr nɛn ni gaŋ kɛ tëkdun ni kɛn. Bia wä jal kɛɛl kɛ ram mi go̱o̱r ni näkdun. Jɛn bɛ wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk Bayɛ. Mi wee kän ca yɔn ma jɛ, wur mi cɔal, ɛ jɛn wur mɛni. Kɛn nɛ kɛ ti kɔn ni nööŋ kɛ jɛ gua̱a̱ nööŋ kɛ thi̱n. Cɛ lɔ bi yɔn mac. Kɔ ca guic kɛn rɛy lɔ kä mi naan kɛ li̱w thilɛ ja̱ŋ mia̱th thi̱n banä. Thilɛ gar ba yɛ lɔcdɛ ɣöö jɛn ba gaat lɔ kä bɛ kɛnä. Min kur nɛy ti kɔn in jäl kɛ ɣa̱c ɣöö ko̱ kɛ lɛ käp. Pla tha̱a̱ŋ general yɛ lɛ kɔn. Dee yɛn ɛ lo̱o̱k ɣöö bia te kɛɛl kɛ ram mi gaŋ tëkdun. Kɛ wa kuɔ̱ni yɛ cieŋa kɛnɛ cieŋa. Luɔc kɛ tëë wal tëë kɔn thi̱n. Ɣän yɛn a cä ruac bɛ päl mäni cäŋ anan cɛ pɛn guäthdɛ. Kɔn in anan anɛn a jɛ. Bɛ jiäkä yɛn a itin kɔn te kui̱ a ji̱. Nɛn anɛn a jɛ bɛ jiäkä jɛn bɛ jiäkä kɛ yɛ. Yɛn ti kɔn te kui̱ a ji̱. Bɛ jiäk kɛ yɛ. Kɔ yɛn kuɔth kɛn yɛ. Kä jɛn go̱r kɛ nɔmɔ. A plan mɛ ca lɛ ni kɛ gua̱a̱m bä. A jɛn kualɛ go̱r nɔmɔ wee jɛn a tuɔɔn wee yɛn pua̱nykun biarɛ na kärɔɔdun. Bi wur jäŋ cu nyuur comfortable. Cia bi lɛ car wee jɛn dee yɛn ɛ kun tɛ wal mëë dee yɛn kɛ col. Cia lɛ car jɛ wee dee yɛn lɛ wä raw ciek ɛmɛ ci gär ŋa̱ tɛny bɛ raw. Ɛ bɛ dɔŋ kun bɛ moc kɛ kuan ciek kɛ jiök thɛr jiɛn kɛ wee bɛ kulɛ nyuɔ̱th gaa lɔ kä cia nɛn. Ɛn nya dɔ̱p ala lo̱c jɛn ɛmɔ lɔ. Lo̱c ɛ lo̱m mi di̱i̱t. Mëë ca lat ɛ gär ŋa̱ tɛny wal mɛy. Cɛ leny ni niɛn duun 2013 ɛ dan ɛ lat kɛ kɛn ɛ gal wur mɛ ca lɛ kär bin ɛ ŋa̱t ɛ kä. Tëë nak kɛ naath ɛ kɛn. Tëë nak kɛ naath ɛ kɛn door to door kä Jubɛ. Cɛ leny ni jɛ. Ni tëë kɔn ɛ bä kɛn ɛ ben ɛ kɛn kɛ revenge. Dee yɛn ɛ kui̱. Ɣɔn mi wɛ tëë luaak mi wä lia̱a̱ lɔɔk kɔ support ɛ bɛ luaak support i̱ luaak li̱w cä te kɛɛl jɛ. Cä te kɛɛl kɛ luaak mi dee lia̱a̱ lɔɔk kɔ support kɔ thi̱n bi kɔn benefit thi̱n. Li̱w ni luaak mi ci wi̱c ŋɛny pa̱a̱m a ciɛ go̱r a puc wä bɛ luaak yɔ̱a̱n mac. Ciɛ ma ga̱a̱ŋ kɛ ni yɛ ma tämɛ yɛn te kɔn te kɛɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Bun yɛn kɛ jal a ri̱t ri̱t kɛ mɔc la ɣöö käp i̱ käp yɛn a i̱ ɣöö ko̱r a i̱ ɣöö mi la guurikun. Ɛn party a i̱ ɣöö kɛnɛ a ji̱. Mi kuac yɛ thi̱n in tɛm mi ca kuɛ tɛkɛ mi ci ben thi̱n ɛ nya a ŋa mi ca mi cuŋ kɛ yaŋ. Nyal thi̱n. Kä yɛ lɔw kärɔ cia yiëŋni mi jɛ kɛ Junubin diaal thi̱n. Dee yɛn do̱ Junubin ba ɣa̱a̱r wi̱i̱dun kärɔɔdun la wä bia bä nän rɔ kärɔ. A ciɛ lɛ ni mɛ gɔaa mi ciek kɛ mɛ ciɛ lat kä Köpɛ. Kɛnɛ mɛ cia wä lat kä Pajut. Cia kä Paruec tɛ rɔ. Ɛ party. But the party cɛ la luny ni rɔ duel man. Jɛn ku kɔn lɛ ben nɛ kɔn te kui̱ jäŋä. Party cɛ rɔɔdɛ la luc duel man. Ma la ra rɔɔdɛ dääk bia rɔ da̱a̱ bia te bi ŋa̱ te kä part nɛmɛ bi ŋa̱ te kä part nɛmɛ cuŋ yɛn i̱ cieŋ. Mi kui̱ yɛn ɛ cuŋ yɛn i̱ cieŋ. Ɛ ɣöö ji̱n ɛmɔ bi wä jiäk kä raam mi bi ɛ nööŋ cäŋ. Mɛ bi ram mi jɛ wä jɛ kä ram mi bɛ no̱o̱ŋ cäŋ. Jɛ ta̱a̱ party kä jɛ luɔt party kä nɔmɔ. Kɛ kɔn diaal Junubin. Thil ram mi dee wee i̱ ci dee te kui̱ ŋa. Lakin party mɛ jiɛ wä näk naathɛ. Min gɛɛc kɛnɛ jɛ ciɛ wä näk naath. Ciɛ wä cɛ duɔ̱ɔ̱r wä naŋ ala duundu ɛlɛ. Aŋa mi lany kɛ thi̱n SPLA. Thilɛ ram mi lany kɛ thi̱n. Ci gua̱n ni nɛni diaal li̱w thi̱n. Ci gan man ni nɛni diaal li̱w thi̱n. Ɛ dunan kɔn Junubin ciɛ kɛ mɛ la kɛ jɛ jɛn wur nan a pay ben kuäärä kä kuäär dee ni mɛ wuɔc kɛ mɛn te nyin kɛ däärɛ. Cɛ riet kɛ lar ɣöö wä ki̱t dan te na dɔɔr. Cikɛ kɔn jal ala ɣöö kɛn kä gaat ja̱a̱ni. Rɛy köörɛ dan la nyi̱i̱n na kɛ jɛ lap thi̱n. A jɛn tɛk kɛ gua̱a̱m tekɛ thi̱n. Ala wä kɛ naan dhiec rɛy moment mɛ te na thi̱n rɛy tëë diaal la kɔn tɛ̈r a ko̱r kɛ nuäär. Jɛn nuäär mi ti kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ mi la di wä rɛy tɛk kädu. Ɛmi pay ben kuäärɛ la kuäär deni. Cɛ ciötdɛ cɛ gör bä ciötdɛ mɛn cɛn kɔ yikɛ mäthni kä. Cɛ jɛn mi pay ben kuäärɛ la kuäär deni cɛ lar ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Nuäär mi jäli kɛɛl kɛ jɛ. Thilɛ mi la di wi̱i̱ kua ko̱r ciɛ kua ŋu. Tɔ diaal la lät nuäär kä kɛ gua̱a̱dɛ. Käm nuɔ̱ɔ̱ri kuäär käm ji̱ kuän kä cäŋ a ji̱ gɔaa. Ciɛ jɛn. Ɛ party. But party cɛ luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn i̱ bi wä cɔɔr bi bä nɛn i̱ ciɛ mɔɔri. Ri nɛ ti thiŋ i̱ ram mi thiŋ i̱. Jɛn la jɛ lät. Yɛn tɔ yɛn i̱ bia i̱ cia ku yɛn i̱ cia wi̱i̱n i̱ kän yɛn wi̱i̱n. Ala party thil bä nan ciɛ duɔ̱ɔ̱r thil gɔm naŋ na thi̱n. Duundɛ ɣöö thaak kä duɔ̱ɔ̱r mä känɛ pɛn thi̱n. La guic yɛn ɛ ɣöö i̱ ma la̱t kɛ mɔ ram mɔ dɔ̱ŋ i̱ gɔaakä. Kä la gɔpɛ lɔcni ti kɔn tin ni tin dak cärkiɛn kä ji̱ mi̱eth. La gɔpɛ lɔcdiɛn. La ran ɛ ɣöö yot ti diaal ɛ kɔn kɛ te yuɔr kɛn rɔɔdiɛn. Te ram mi ci kuäär dee jiɛ mi tɛkɛ mi ruëëni ram mi gɔaa. A lar yɛ gɔaa. Ti diaal ɛ kɔn ɛ te kä Jubɛ ti ca rɔ duɔl kɔɔr thil pä. Riwdiɛn diaal ɛ ŋuan ɛ kɛn mi ruëëni ram mi gɔaa mi ŋäc mi te wi̱c jɛ ŋi̱th. Mi ci ma näk nath te riwdiɛn ɛ ca kuäär dee jiɛ kɛn. Kɛn i̱ ti kɔn i̱ ca kuäär dee jiɛ kɛn kuay lɛ nä walɛ yɛn ji̱ thuɔ̱ɔ̱ duëël. Mi go̱o̱r ɣöö jɛn bia pɛl. A duɔ̱ɔ̱r ci la luny cäŋ. A duɔ̱ɔ̱r a ci luny cäŋ. Kɔm wi̱i̱ kɔn ni kɛ nɛ kun yɛ ma go̱o̱r ma nhiam ci bɛ wä jiɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ni ji̱ party ni puɔ̱nydan kɔn ji̱ a i̱ ɣöö kä rɔ̱dan ɣöö. Ɛn tämɛ mi ku kɔn rɔ̱dan wä nɛ kɔn lɔ wa bar wä nɛ thi̱n ɔ i̱ wä pa̱a̱n ni a i̱ ɣöö ŋut dɛ mi dee kam kɔn ɛ a i̱ ɣöö la mi di̱t ca bä kam kɔn kɔ ba kɔn cɔl i̱ duaar. Ŋäc yɛn ɛ nɔmɔ wä tɛth thi̱n ba yɛ cɔl i̱ duaar yɛ lɔw. Duaar mɛ nani dɛ man. Ba cɔl duaar. La tëëkɛ gua̱a̱th mi la wä jiäk thuɔ̱k thi̱n ɛ bi gɔɔy wä benɛ. Tëëkɛ gua̱a̱th mi la jiäk ɛ wä thuɔ̱k thi̱n ɛ bi gɔɔy ben. An ɛ gua̱a̱th gɔɔy nɔmɔ jɛn gɔɔy la luɔ̱th kɛ wut thi̱n. Kɛ wut ɛ wut mi gaŋ raandɛ. Wut mi näk raandɛ ciɛ wut mi la ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Wut mi gaŋ raandɛ. Ɛ jɛn wur la ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ gat gua̱n mɛ te kui̱ gɔ̱a̱r kɛ ɣöö la ŋäc jɛ ɣöö mi gaŋ raandɛ luäŋ raandɛ gaŋ mäni ɛ ŋän bä bɛ ŋɔl luäŋ gaŋ jɛn ram mi la ka̱m kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ama la liŋ yɛn ɛ ca raan yuɔr piny thimɛ ka̱m kɛ jɛ mɛ thimɛ lɛr kɛ jɛ ɛ ji̱n i̱ ŋu ɛ mi ca nɛ rɛy lätdu. Ram mi näk nɛ kɛ cɛ mi gɔaa la jiäk rɛy tekädɛ. La jiäk jɛ rɛy nɛn ti duɔ̱ɔ̱r ba nɛy ti pɛl ca dee lɛ ni ɛ ŋäc nyandɛ pal mɛ cɛ ram mi näk raandɛ ca dee moc duɔ̱ɔ̱r. Dee ŋa̱c gɔaa wä rep ɛn ŋäk kɛ namba. Ca dee ka̱m mi gɔaa mi ŋa̱th ɛ wä nɔmɔ jɛn ɛ duun ɛ mi bi party dee jakä gɔaa cɛ dee tuɔɔk. Ni rɛy a i̱ ɣöö te kɔn thi̱n kɔn i̱ te kɔn i̱ cal kɛ ji̱ thok dil in diaal kɔn kua i̱ ɣöö kua i̱ support kä 64 tribe. Ɛn ran wëë kɛ nɛɛkɛ. Ram mi ci nɛɛkɛ li̱w ti ciɛ mɛ liŋ ni kɛ ɣöö ji̱n dee ti tɛm dee ti jiɛ. Thilɛ mɛ dee ti jiɛ. Thilɛ duɔ̱n dee ti jiɛ. A cuarɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɔn gaŋ nɛɛkiɛn cuarɛ ka la bɛlɛ. Ɛn raan ɛ la wi̱i̱ kɛ bi wä bi nɛ ku ti kɔn ti ca i̱ dap kɛn kɛ bi kɛ wä represent. Mi tɛmɛ latkɛ. Bi nɛ ku bi kɛ wä represent guanan an ti̱ti̱n. So jɛn la gaŋ kɛ nɔmɔ nɛy diaal. Kä thilɛ mi dee ɣa̱c ɣöö jakä bum. Mi cikɛ kulɛ thuk kɛ nɛy ti kɔn kua ɣa̱c ɣöö kualɛ jakä bä kulɛ a party mi jɔɔc run. Thil mi bi jakä bum ci nhɔk ni ɣa̱c ɣöö ji̱ ramɔ. Ci nhɔk ni jɛ. Kuat ti ri kuakä päl kɛ kɛn kɛ ti liaŋ ni kɛ. Ti diaal ti te kɛ kɛ ji̱ ŋä la cualɛ kɛ kɛ ti li̱w cuŋ. Ban ŋa̱c jɛ gɔaa wä bi gua̱a̱ ben kɛ wä bi ram wä nyuur run thok duël man. Ba ram wä gɔr thok duël yɛn. An ci ji̱th yɛ lar. Ci ji̱th ɛ lar ba ram ɛ wä gɔ̱r thok duël man. Gɔaa ni ɣöö dee di jiɛɛn. Dee di wä jal kɛɛl kɛ gat guur kä te kä dee dämuɔɔr jɔɔdu. Jɛn gɔaa nɔmɔ. So ŋä ruac mɛ lar jɛ yɛ Lɔw ti kɔn la ti la raan duɔ̱ɔ̱r kui̱ li̱eŋ. Ciɛ la kɛn tɛr a wä luɔc cäŋ. A ruac naan tämɛ Gabal i̱ mɔɔr i̱ ciɛnda. Ciɛ tɛk kɛ tɛr ciɛnda mi a lɛl kɛnɛ Gabal kä ciɛ tɛk kɛ tɛr mɔr mi a lɛl ɛ duɔ̱ɔ̱p party ni. So go̱rɛ guey. Min te ciɛndan go̱rɛ guey. Go̱rɛ guey kä yɛn gaat ti nan diaal ko̱o̱ŋɛ jɛ ɣöö jɛn bia ruac kɛ kɛ. Ko̱o̱mɛ wɛ lo̱c wä do̱th ɛmɛ nɛn nɛmɛ wɛ lo̱c wä do̱th. Ɛmɛ kɔk ɛmɛ wɛ lo̱c wä do̱th ciɛ maari ɣöö. Bi ram ɛ wi̱i̱dɛ kɛ wi̱i̱dɛ. An ciɛ rɔ̱dun bi ci yɛ. Gɔaa ni ɣöö dee ti kɛl kɛɛl dee lɛ nööŋ wa dee kɛ nööŋ thi̱n ɔ. Mi nööŋ ɛ kɛ ro̱l ja̱a̱ni. A cäŋ bä tëë gal lɔŋ bä bɛ li̱w kɔɔrɛ kɛ wecɛ rɔ mat kɔɔr jäŋä ni diɛ ŋa̱c ɣöö ci luaanä kä te ja̱ŋ piny. Jɛn dee ŋuan nɔmɔ ciɛ ma. Lɔ kärɔ diɛn dee tɛny thi̱n te ɣɔk kɛ jiɛ bi thäl pä tɔ̱ kuɔ dɔl gua̱a̱r dee mɛ tɛth thi̱n nyuurɛ kɛ pampa thi̱n. Mɔ yɛn a kɛ mi jiɛ. Dee Lɔw bä da̱a̱k ɛ riɛk ga̱a̱c kä. Lɔw ti kän mɛ däk piny ni wal Lɔw la ji̱ rɔ yiee rɔɔm. Kän amɛ tuɔɔk ni wal. Mi ci luaak nɛn cɛ wä gua̱a̱r dee mi tɛth thi̱n la lɛ dee nyin kɛ bitdä. An mi bap ni Lɔw diaal. La rɔɔdɛ la wɛl liɛŋ pay cäŋ a cäŋ pay yiëë mɔc mi ca mɛ di ni̱n ca Lɔw kɔakɛ. Lɔw ca kar kɔkɛ. So guɛy ta̱a̱dɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cim. Yɛn youth ti kɔn ti cäŋ guɛy ta̱a̱dɛ. Ɛ raan ci li̱w kɛ yi mal ya jama. Cuarɛ li̱w kɛ yi mal. Cuarɛ li̱w kɛ yi mal. Gɔaa ni wä dee raan li̱w kɛ lia̱a̱m gɔaa mi ciek kɛ nɛy tiɛ kɔn ti ci li̱w wal mi tiɛ gaŋ ni cieŋ ɛ kɛn. Ciɛ kɛ nɛy diaal kɔn ci wä li̱w kä köpɛ gɔaa lia̱a̱diɛn. Kä palɛ ji̱ ruëë wä la lar kɛ jɛ kɛ cieŋa kɛnɛ cieŋa ti kɔn nyieenyɛ kum. An kumɛ kɛn gaa lɔɔkä diaal kɔn jäl thi̱n. Kä ti kɔn ci bɛ rɛy lɔɔkä kä general diaal kɔn kä ti bäni kɛn gua̱th nyuurikiɛn. Kä gaat Akobo West. Kä kɛn kɔn ci luny dhɔriɛn kä West. Kä gaat Nyirol County, kä kɛn luny dhɔriɛn kä Nyirol County. Kä gaat Uror County, kä kɛn luny dhɔriɛn kä Uror County. Dee kɛ tɔ̱ dɔɔr. Dee kɛ tɔ̱ dɔɔr kɛ tɛkɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi bi na wä thurɛ ilɔkä. Thilɛ luaak mi käp luaak ni diɛn ko̱r ci na dee tɔ̱ dɔɔr. Kä ci gaat dee wä ruɔl buny. A ba dhɔr päl kɛ duun kɛ duun ma bo̱o̱th dhɔl. Ca dhɔr dee päl kɛ duun ma bo̱o̱th dhɔl. Mi wecɛ wä kuɔth thi̱n ɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ jɛn bi jiɛn rɛy lɔɔkä mɔ kän jiɛn ma bo̱o̱th dhɔl rɛy lɔɔkä bɛ jiɛn ɛ la wä cɛ lɔ jɛn näk. Jɛn gua̱a̱r ruacɛ thi̱n ɛ nɔmɔ kä ruac jɛn puɔ̱ny ɛmɔ. Kä jɛn ɛ lo̱o̱n ɛ li̱eŋdɛ. Ɛŋu cia ma bo̱o̱r kam General Lukɔ. Mëë dan tɛɛr yɛn mi cɛ lar. Rɛy ni tëë kɔn ɛ ka̱ny ni luäŋ kɛ dääk yɛn gaari diaal kɔn te piny. Cɛ nɛy tin kɔn cɛ thil pɛ jiöt rep ɛŋä kɛ dee. Mi ciaŋ a rep kɛ dee in te mɛ ca köpɛ ca käpɛ bikɛ bɛ lɔw. Ben yɛn lɔw baŋä bɛ näk kɛn. Rep ɛŋä kɛ dee kä mi ciɛ jɛn bä luɔc kä Makal. Mëë lar ma bo̱r rɔ bɛ luɔc kä Makal ci ɣä ŋäc jɛ thilɛ mäth ni rɛy lɔkä. Ma bo̱r derɛ ma ci wɛn ka la liny kɛ di̱i̱t ro̱l gan bal. Derɛ liny kɛ di̱i̱t ro̱l gan bal. Ciɛ bɛ luk ba yɛ kɛn ma lɛl ka lɔ liny kɛ di̱i̱t ro̱l ciënda. Ɛn nɔmɔ ciɛ riet cieŋ. Bɛ wur mi cɔal kɛ Bol, ŋa̱t kɛ Bol Cuɔl ya kuac kɛnɛ wä tɔŋ liɛ bä leny kɛ di̱i̱t ro̱l cieŋ ɛ biɛ. Mi ma bo̱r kɛ leny kɛnɛ wur mi cɔal kɛ wäl nyä. Kɛ gat kɛ to̱r cieŋ. No. Kä ni nɛ thok nɛn kiɛn tɛ kɔn kɛ wä kɛnɛ kɛn la nɛ kɛn la ni cieŋ läŋ kiɛn. Ciɛ yɔl. Kä ni kɛn thok nɛn kiɛn tɔ̱ kärɔ̱diɛn. Pay rɛ ji̱ naath ti tɔɔt ɛn tämɛ kɛ ma cuc. Rɛy lɔ, rɛy muɔ̱r. Pay rɛ ji̱ naath ti tɔɔt ɛn tämɛ rɛy ciënda. Kɛ ɣöö gaat ciënda thilɛ general ciënda mi guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn kui̱ mi tekɛ thi̱n. Ɔ wäl nyääk. Ni ɛn wäl ni ɛn ro̱l ciëny päl kiɛɛr ca daap thi̱n thil ram maar jɛ. Thil ram mi jäl jɛ kɛɛl. Thil ram mi jäl kɛɛl kɛ wäl. Pay na jek a kɔr gat kör gat luaak. Aŋa dee luaadɛ kulɛ päl ci wee tɔ̱ luaadɛ ma kɛ duŋ ram kɛ. Ba gaat na ba kɛ tuk kɛ wä jɛn ɛ cɛ lar kɛ lɛp dee ba kɛ nä män ɛ gaat. Ri̱n ɛ ba nhɔk kɛn ɛ di̱t. Ba nhɔk ca bi nhɔk kɛn. Jɛn kulɛ ruac kɛ ŋäk kɛ yɛ jɔw dee nɛ mɛ la liɛŋ jɛ gɔaa a cia cuɔth jɔk ji̱thdun. La liŋ a jɛ gɔaa. Go̱rkɛ nɔ bɛ wä lɔcdun ɛmɛ lɛ rɔɔdɛn tämɛ. Ma bit kɛ kamɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö a lar yɛn ni cäŋ ɛ dan mi ca wä bap wä ni thi̱n kɛ leth lɔaac ɛ jäl kɛ kɛ. Thilɛ mi cɔal ɣa̱c ca dee lar ɛ jiäk, sorry. Thilɛ a ji̱ mi dee ŋuɔ̱t rɛy lɔkä tämɛ dee nyɔk kɛ mi kɛk kɛ rɛy lɔkä cia dee nyɔk jiäk. Ci jiɛn. Lakin mëë ca wä guic kɛn kɛ wä kɛn kɛ wuni ti ci dieth kä kɛn kɛ kɛn ti lɔkä. Cu kɛn lar inɔ. Ɛ ji̱n ba gaatkiɛn nyɔk näk kɛ näk ɛ wal mɛy. Ɛ kac ni ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay te ca kɔp wɛ ca lɔ cuath kɛn kɛɛl kɛnɛ. Kɛnɛ te kɔn cɔal kɛ ciɛ lɛ. Ba nyɔl ni kɛn. Dee gat a kɔp wɛ jɛ kɛ nyɔ juɔc kɛ käni. Te ram mi wee ro̱l ji̱ käny. Ro̱l ji̱ käny ci na wee thi̱n kɔ ya na juɛl ilɔ käny ni dan. Wä na thi̱n bä kɛ mac kɔ la mac na thi̱n ciaŋ. Cäŋ ni mëë la lat tha̱a̱ŋ na bä kɛ bä raar. I̱ ji̱ ilɔ wä tɛm ma pac pac ni jɔ yiëër. Ci dit a wä te na pac pac jɔ yiëër. Ɛ wä la wä kɛ mac thi̱n thilɛ kɛ pi̱w kɛ lɔ. La wä kɛ mac thi̱n. Ti ram mi wä tɔat ŋa̱t kä kɛ duŋ ciɛ nyar kuay kɛnɛ ŋa̱t ni. Lakin liɛŋɛ. Amäni yɛn gaat ciɛ nyar kuay kɔn te kɛɛl kɛ mɛ wä yɛn wä liɛŋɛ la lɔw. Pälɛ ma bo̱r wa loc kä Mɛlɛkal. Ama bo̱r mi jal kɛ jal kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Lakin ram mi wä wä kään ci liɛŋɛ nɛmɛ bi li̱w. Ca i̱ bi päl ci gaa lɔkä ci bi tɔ̱ raar kɛ duundun. Ci gaa lɔkä bi tɔ̱ raar kɛ duundun. Kualɛ mɔni yɛ kɛ wukit kɛ bia car jɛ la ruac kɛ ŋä kä social media ni ciaŋ. Go̱rɛ jɛ ba liŋ mɔni supporters kun kɔn te riɛ ga̱a̱c rɛydiɛn kä ŋa̱t. Tin diaal ɣɔak kɛ yɛ rɛy kɛ duŋ kuäärä kɛ ba kuäär jɛ kɛ ni Jɔŋlɛy. Tin da̱a̱k kɛ naath ɛ kɛn. Ji̱ luaak biɛ cuɛ go̱r bi li̱w kɛ duŋ politician mi cäŋ ni gatdu cɛ dee mɛ lɔ naŋ duel gɔ̱rä. Biɛ cuɛ jiɛ ba jɔl kɛ lär yɛ lar ni yɛ lär. Lar ni yɛ lär. So jɔmɛ jɛ nan bä pek thin. Wä yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔl kɛ lɔw. Tin te rɛy lɔkä nhɔakɛ yɛn nɛɛkun. Ca jiön yɛ bia kui̱ bia mat rɔ kui̱ bia nyieny na nɛy ti kɔn luaŋ kɛ ko̱r yɛn kɛ tër ŋäni ŋäc yɛn mëë di̱t ɛ ya lat ɛ kɛn kä kömi. An kän kɛ wä ko̱r ɛn yɛ kän diaal kä kömi. Mäc ti kɔn ca nɔŋ rɛy lɔkä mi lar ɛ nambär run nambär yɛn yɛ tämɛ ca kɛ dee puɔ̱t ɛ gat kɛ nan yɛn ɛ kän ti kɔn yar ɛ lɛl. Kɛl kä ruaadɛ. Puɔth kɛl kä ruaadɛ. Derɛ yɛ joc. Ɛ thilɛ thaa. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bɛ kɛ ŋa̱ raar pla duun la dan ɛ lɛt kɔn ɛ. Nɛy ti kɔn ɛ ci ben kä ŋa̱. Ci rɔɔdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ikɔn lua̱ŋnɛ kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱n ima̱a̱n ikä. Ka pany i̱ jiɛɛr ca kä naŋ thi̱n, ba ram pany i̱ jiɛɛr ca kä naŋ thi̱n, thilɛ wä wal bä. Go̱rkɛ tha̱a̱ buny kä kɔn, go̱rkɛ wal kä kɔn, an go̱rkɛ mi camkɛ. Luaŋnɛ mi ci Puɔl Bi̱i̱ ciɛ jɛ, yɔni Puɔl Bi̱i̱ yɔni kä. Mi ci Mɛr Nyandɔw ciɛ jɛ, yɔni ŋä kä. Ba kä ba kam nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱n. Ani thank you so much guys, cɛ wä bär, lakin nyin cieŋ kɛ tɔ̱ mi ci na wä ruac kɛ thi̱n. La muɔc ji̱ kɛ ruac mi di̱i̱t mi thil pek. Because mi te wanɛ mɔ go̱o̱rɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. An mi di̱i̱t ni jɛn a pal kä kɔn. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn cɛ rɔɔdä kudɛ ga̱a̱r raar kɛ jɛ tɛkɛ mi go̱o̱rɛ ba lar yɛ. Kä jɔw mɛ wee kä Christian ni. Kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Lɔɔkä ji̱ ŋäthä. Ji̱ kɔaar Yecu tin ŋa̱th kɛ Kuoth ɛ kɛn. An ta̱kɛ message ba nɔ raar kɛ juɔk i̱ bi̱i̱. Ba nɔ raar kɛ on Monday next week. An ba mi tɔt ba lat thi̱n. Message mɛ nɔŋ jɛ raar kɛ kui̱ ciek ɛ dan nɛ ci kɔn wi̱i̱ kɛ jɛ. Kɛ ni̱n. Ciek ɛ dan nɛ ci gatdɛ mɛ cɛ bath. Ba nɔ raar message mɔ kä jɔw nan nɔŋ raar kɛ jɛ. Go̱o̱r ni luäk kɛ kui̱dɛ kɔ jɛn. Tɛmɛ dee kɔn ɛ lät kä jɛ. Mi kualɛ lar ɛ Christian ni tɛkɛ ram mɛ ci lät nan täämɛ. Kol guiy ni kui̱ te can tekɛ thi̱n. Gua̱th nɛɛni diaal kɔn ti cuc. Ji̱ ɣɔni yɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn te ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö la̱t kɛ ni Kuoth kä kɛn. Nɛmɛ cɛ ku ben ɛ latdun. Ciek ɛ dan ɛ nɛn yɛn ɛ. Riet tëë kɔn dee jiath kɛ lɔcdan ɛ kɛn. Ɛ riet dee cɛ lar ɛ ɣöö ɣän ni ŋän mi thilɛ ŋä gaat. Kɛl ɛmɔ kärɔa ɛ danɛ ci duɔth jälɛ kɛɛl kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kä kuäc ɛ gua̱a̱dɛ. Mi ci gatdɛ mɛ cɛ jɔɔc kä kɔn cu lɔcdan tɛɛth. Cia nɛn ɛ ɣöö jɛn i̱ thilɛ waŋ. Ɣän ci car cɛ ben kä ŋä. Ɣöö dee jiök ɣöö mi ca nɛ mɔ puc ciɛ ci lɔcdan cɛ jiɛl kä go̱r kɔn ɛ banɛ cie nan banɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Dee kɔn ɛ naŋ gua̱a̱mɛ dee waŋdɛ mɛ nan dee lɛp thi̱n waŋdɛ mɛ nan känɛ cɔɔr. Waŋdɛ mɛ nan känɛ cɔɔr. Mi ca nɛ mɔc kɛ yio̱w ti ko̱t kɛ jɛ gua̱a̱n ɛn ɛ tɛɛ thi̱n. Pla duel wal ɛ min tɛɛ thi̱n. Dee kɔn ɛ naŋ rɛy duel wal mi dee waŋdɛ mɛ nan dee wä lɛp. Dee waŋdɛ mɛ nan dee rɛ wa̱a̱ rɛw gatdɛ. Nɔmɔ kɛl mi dee kɔn jakä wä kɔn i̱ dee kɔn in ŋa̱th kä Kuoth ɛ kɛn kä ku diɛɛr kɛ do̱r. Derɛ lo̱c kɔn derɛ kɛ jakä tɛth kɛ. Kɛ cieŋ ɛ pan thil ram mi kän wi̱i̱ kɛ duundɛ. Jɛn kualɛ jiön yɛ bä mi tɔt ba lat thi̱n bat bä ba raar kɛ jɛn show mɔ kɛ on Monday next week. Ɛn tämɛ mi ruacɛ thi̱n tɛkɛ kur mi a go̱o̱r dee rɔɔdɛ kueernä kɛ duŋ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ji̱ buɔ̱ɔ̱ni tɛ message mi ca ka̱m a kɛn. Go̱o̱r kɛn i̱ cuc kɛ lɔ. Cikɛ ciöt tɛkɛ ni ti go̱o̱r kɛ riɛt ɛ kɛn. Kä thilɛ way kä tin diaal kɔn la luäk kɛ na cä kɛ bi lat kɛ social media. So jɛn an go̱o̱r a bä lar kɔn nɔmɔ ɣöö jɛn dee nɛ kɔn dee nɛ kɛ luäk. Ɣän ni thank you so much ni diaal kɔn guɛc kɛ ŋa̱ kɛn kuɔth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ku ga̱a̱r raar kä banɛ dee jiɛ. Bye for now.